Ekiro kya hati eno esara y'omuntu owalioku nohura omutima gwawe guhutaire aroho wakozere kubi nohura tokwenda kumuganyira toyina nkokora tandika kuganyira baitu Mukama Ruhanga ina amani naja kwataho omutima gwawe ekyokubanza obanze oganyiriwe hanyuma Baibuli hiyo negamba ninyenda kubanza kusoma Baibuli mu Kyebiragiro esura 32 urukara rwa 35 Baibuli negamba eti Kyebiragiro 32 urukara rwa 35 nagamba ati okuhora enzigu kwange ndibasasura omukasumi akahikire ekigere kyabo kiritera baitu ekiro ky'omuhito gwabo kiri haihi okuhika n'okubonabona kwabo ni kwanguha hati enzigu kuhora enzigu ya Mukama omutima gwaitu gwina kuhika kuganyira Baibuli negamba eti mu Luka leka tusome Luka esura 11 urukara rwa 4 kandi otuganyire byokusisa byaitu nk'okutuganyira abatusisira baitu tatwara mukwohebwa Luka 11 urukara rwa 4 nukwegambira eti obutuganyira Mukama nawe atuganyira obutaganyira Mukama tatuganyira nawe kitakatandikira kusaba Mukama kuhora bali abatusalize enzigu leka tubanze tumusaba atuganyire habo kuikara nekiniga abo kuikara nokusara tutaganyire nuko butoramara kuganyira mubwire mukasumi akahikire hato Mukama nuwalitora enzigu nuwali bamanyisa ngo ekibatukozere kibi abo kubito obutukurwana nk'abantu amani agaitu tugasobo kurwana ningiro hikireyo ekiniga obayine ngo ekiniga tichikuyamba kusara tukukuyamba kubihirwa abantu tukuyamba nawe ekiro kya hati leka tusabe Mukama ogo wamani owakusobora kuhola enzigu nuwaije ekyo kubanza abanza yogiye mtima yaitu agikize obusasi buli burugemu habo kuwaga amani agomoyo arukwera nigasobora kukiza omutima gwawe Mukama nasobora garabishaka omutima gwawe notunga omuhimbo ekiro kya hati ikiriza Mukama obutura abantu sabe sare enu obazibale eri omuntu ogwo yakusalize muno ayakozere kintu ekibi ayakurire mu orukwe ayakozere kubi mukyale Mukama bitu kandi osabe Mukama nayo akusobozese kumuganyira habo kubanko ku Baibuli egambire obutuganyira abandi na Mukama natuganyira obutaganyira abandi na Mukama takutuganyira naweki leka tusabe Ai Taata nyizire mumaiso gawe ninkusaba onganyire obutaganyira kandi ninsaba onganyire Mukama wange namberembere nekiniga ninsaba onyoje nesagama yawe onyoje Mukama wange omumezi kandi onganyire Ai Taata nyizire mumaiso gawe ninkusaba onganyire habo obutaganyira ninkusaba onganyire habo kutaganyira aba abansobiize nokwikara nekiniga ninsaba esagama ya Yesu enyoje kandi enfole omuntu mushaka omwibali ya Yesu Ai Taata nyizire mumaiso gawe ninsaba onganyire habo obutaganyira aba abansobiize ninsaba onganyire abo kwikara nekiniga leke esagama ya Yesu enyoje obutaganyira nekiniga nokusara omwibali ya Yesu ekiro kya hati ninganyira omuntu ogu ayansobiize ayankozere kubi ai Mukama ninsaba onkonyere kumuganyi'ra kimu ekiro kya hati ninganyira omuntu ogu ayansobiize kandi ayankozere kubi ai Mukama ninsaba onkonyere kumuganyi'ra kimu ekiro kya hati ninganyira omuntu ogu ayansobiize kandi ayankozere kubi ai Mukama ninsaba onkonyere kumuganyi'ra kimu mwibali ya Yesu ekiro kya hati ninsaba Mukama onkonyere kuganyira omuntu ogu ayansobiize kandi ayankozere kubi Mukama ninsaba onkonyere kumuganyi'ra kimu mwibali ya Yesu Omwoyo Arukwera ninsaba okize omwoyo gwange kandi ongaru're omuhimbo gwawe ogwo kujunwa mbomezi bwange mwibali ya Yesu Omwoyo Arukwera ninsaba okize omwoyo gwange kandi ongaru're omuhimbo gwawe ogwo kujunwa mbomezi bwange omwibali ya Yesu Omwoyo Arukwera ninsaba okize omwoyo gwange kandi ongaru're omuhimbo gwawe ogwo kujunwa mbomezi wange omwibali ya Yesu Ayo Omwoyo Arukwera ninsaba okize omwoyo gwange
kandi ongaru're omuhimbo gwawe gw'okujunwa mu bwomezi bwange omwibali ya Yesu. Nkiza ayi Mukama nambere nsasire. Omwoyo Arukwera nkiza nambere nsalire. Omwoyo Arukwera nkiza nambere mbaire nekiniga. Omwoyo Arukwera nkiza ohambere n'obutaganyira. Omwoyo Arukwera ninsaba okize omwoyo gwange kandi ongaru're omuhimbo gwawe gw'okujunwa mu bwomezi bwange omwibali ya Yesu. Webale Omwoyo Arukwera. Ayi Mukama hanga omulinyo omutima ogusemire kandi ogw'omuhimbo n'okyanganuka omwibali ya Yesu. Ayi Mukama hanga omulinyo we omutima ogusemire kandi ogw'omuhimbo n'okyanganuka omwibali ya Yesu. Ayi Mukama hanga omulinyo we omutima ogusemire ogw'omuhimbo n'okyanganuka omwibali ya Yesu. Ayi Mukama omutima ogusalire omutima ogw'ekiniga gunyihamu ohanga omulinyo omutima ogusemire kandi ogw'omuhimbo n'okyanganuka omwibali ya Yesu. Omwoyo Arukwera hanga omulinyo omutima ogusemire ogw'omuhimbo n'okyanganuka omwibali ya Yesu. Ihamu omutima ogw'obutaganyira, nyihamu omutima ogw'okusara, nyihamu omutima ogw'ekiniga, nyihamu omutima ogw'okugonza kuhora enzigu. Ayi Mukama ogambire ngo enzigu okuhora enzigu kwawe ekiro kyati Omwoyo Arukwera nkonyera okutahora enzigu. Omwoyo Arukwera nyihamu ekiniga, Omwoyo Arukwera nyihamu okusara ohangemu omulinyo we omutima ogusemire kandi ogw'omuhimbo n'okukyanganuka omwibali ya Yesu. Mukama ina amani agakusobora kuhangamu omulinyo we omutima ogusemire ogw'omuhimbo n'okukyanganuka mwibali ya Yesu. Ayi Mukama nink'obwomezi bwange obusemeze kandi ondetere kurora ebiro ebirungi eby'omumaiso mwibali ya Yesu. Ayi Mukama nink'obwomezi bwange obusemeze kandi ondetere kurora ebiro ebirungi eby'omumaiso omwibali ya Yesu. Ayi Mukama nink'obwomezi bwange ninsaba obusemeze kandi ondetere kurora ebiro ebirungi eby'omumaiso omwibali ya Yesu. Mukama nambere omunyanzi gwabe nanyoleka ekirima ninsaba obusemeze obwomezi bwange kandi ondetere kurora ebiro ebirungi eby'omumaiso omwibali ya Yesu. Mukama nambere ntakurora ebiro ebirungi eby'omumaiso nindora ekirima n'okusasa ninsaba Omwoyo Arukwera onkonyere nink'obwomezi bwange obusemeze kandi ondetere kurora ebiro ebirungi eby'omumaiso omwibali ya Yesu. Ayi Mukama nink'obwomezi bwange obusemeze kandi ondetere kurora ebiro ebirungi eby'omumaiso omwibali ya Yesu. Omwoyo Arukwera nkonyera okwesiga kandi onyijuza amani gawe buli kiro omwibali ya Yesu. Omwoyo Arukwera onkonyera okwesiga kandi onyijuza amani gawe buli kiro omwibali ya Yesu. Omwoyo Arukwera nyoti nkusobora kuganyira, nyoti nkusobora kyanganuka nk'okundi Mukama ninsaba onkonyera okwesiga kandi onyijuza amani gawe buli kiro omwibali ya Yesu. Omwoyo Arukwera ninsaba onyijuza amani gawe buli kiro, amani gawe g'omuhimbo, amani gawe g'okyanganuka, amani gawe Mukama g'okusemererwa. Omwoyo Arukwera nyijuza amani gawe buli kiro omwibali ya Yesu. Ninkusima Omwoyo Arukwera bakuba nkonyera, ninkusima Omwoyo Arukwera bakuba nondetera omuhimbo, ninkusima Omwoyo Arukwera bakuba nondetera okyanganuka, ninkusima Omwoyo Arukwera bakuba nonyihaho obusasi kandi nondetera omuhimbo omwibali ya Yesu. Ninyejure ekijwaro ekyenaku ekya sitaani anjwekere kandi ninkyokya n'omuro gwa Mukama omwibali ya Yesu. Ninyejure ekijwaro ekyenaku ekya sitaani anjwekere kandi ninkyokya n'omuro gwa Mukama omwibali ya Yesu. Ekiro kya hati ninyejure ekijwaro ekyenaku ekya sitaani anjwekere kandi ninkyokya n'omuro gwa Mukama omwibali ya Yesu. Ekiro kya hati ninyejure ekijwaro ekyenaku ekya sitaani anjwekere kandi ninkyokya n'omuro gwa Mukama omwibali ya Yesu. Ekiro kya hati ninyejure ekijwaro ekyenaku ekya sitaani anjwekere kandi ninkyokya n'omuro gwa Mukama omwibali ya Yesu. Webale Mukama w'abakama habwokuba onyihere ekijwaro ekyenaku kandi ondetire ekijwaro eky'omuhimbo ekikuruga omwiguru omwibali ya Yesu. Tinkyeine kiniga omwibali ya Yesu. Ninyikiriza nti Yesu ansomorwire kuruga mu kiniga, kuruga mu kusara, kuruga mu butaganyira. Ekiro kyati ampaire omutima omushaka. Webale ayi Yesu habo omutima omushaka. Webale ayi Yesu habo kunsobozesa kuganyira. Webale Mukama w'abakama habwokuba ogwo omuntu omenda hiro kutaganyira onkonyire kumuganyira Mukama wange. Ebere byasisikaire hagati yaitu ababiri Mukama n'obikiza omwibali ya Yesu.
Yesu ebere byasisikaira gati y'omuntu ogwo nanyo Mukama n'obigala bushako mwibali ya Yesu nambera abeire kirima Mukama ninkusima bokubohangira ekyererezi nambera abeire obutaganyira Mukama ninkusima bokubolesera okuganyira nambere enkoragana ebeire hweireho Mukama nambere menta kurora ngo enkoragana nesoboka ai Mukama ninkusima habokuba enkoragana egino jajigaraho omwibali ya Yesu webala Mukama wange webala bokunkonyera kuganyira webale Omwoyo Arukwera ohangire mulinyo omutima omushaka omutima gw'omuhimbo omutima gw'okyanganuka omutima gw'obwomezi obushaka webala Yesu webale Mukama omutima gwange gukizire webala Yesu nonkonyera Mukama okwikara ninyija mumaiso gawe habokuba obunkwija mumaiso gawe Mukama nompa omuhimbo obunkwija mumaiso gawe Mukama nompa ebere ebirungi ebyo mumaiso webale ai Yesu webale Mukama wange ompaire omuhimbo ompaire okyanganuka ompaire ekijwale kishaka ekijwale kyokusemererwa webale ai Yesu Kristo webale Mukama wange ebyo byange byo mumaiso bisemize Mukama byone bero bisisikaire obigaruireho ai Yesu Mukama ninkusima webale Mukama wange bokure sara yange akabyona bisabire ukala mwibali ya Yesu Kristo Mukama wetu amina.